Ranaut, Kangana choti sister. Hi. Third lover. Hello guys, good morning. Appíng mísíngém kumríksudung. So, aipé asar dak, odokké ngo video bikumanam dekkui kabo, silokolokké video bikupé émna start dungku. Ngo sin kato lentakbo supak. Sopé émna, odokké nolum supak songge songge la ngo dekaiye, odokké lékonem vlog sin biye. Kato guys, ngo kadang. Aipé asar dak, odokké supak nolum ngo jega sém dekai biye ajjoko. Kalukoto. Ale bulu sin shooting pé émna lenna dung, odokké supak bulu soyebo. Odok lédupé ngo soye. Single single pé soye ngolu. Hi dost. Hi dost. Hi. Dost ma kato. Dost ma émpé sodo da. Émpé sodo émna ajjoko ngom kapai kapai luye song. I don't care. Just ngo ha bulum soyirpé émna pang ngo ha midung dei. Dost ma kinda, odokké ngo kapil émpé acting midang. Ngo mane ha bulum pak hasi kasi botakbo, dost ma ajjoko ngo makeup idung sutak, odokké nolu dost ké video dém kabe Koipuli Medok YouTube channel lo, odokké ngokké channel ako dung Monus Mili, édém subscribe bilang, aru ngok bírmé dokké indo Kangkan Mili, édém subscribe bilang, odokké supak dost ké ngo sonam gan sém. Nani nani. Gan sém. Ngo pak camera la di, odokké ngo camera la do kapil nolu comment bilang, odokké nolu ngom nini nani, émda gom sin mane. Édémpé tani dida, odokké video mane pelan nolu mayo. Jiman pare 100% ngo biye, odokké supak. Aiyo, odokké guys, bínyi sin ajjoko luposo polai. Kangkan Mili, hi. Soye. Soye. Noka, noka amin okkon lubisutoka ajjoko. Ka Sonomi tai. Sonomi tai. Sopoyen? Sopo kan lagi sila. Boto sai dai. Aipé asar dam bigelei. Mane senamai dungkuma bidung. Kangkan léko guri bitokai. Aipé Kangkan do setak bonengan nise. Silo aipé sepodai. Sepoda. Kato odokké ngolu abu dé sé, kato Raja Kana abu émda hokké mamindém. Guys, odokké supak ngolu shooting poye. Shooting suru yebo, suru sém ajjoko kalik poto. Ainam luban banan ko, ainam luban baneko, lonyi ka ger ger gela, lonyi kala done kona. Oh, aina, duk pongana mesino de disam dukana. Oh, aina, lubat suna kami udah meneyat pana. Wow. Dhamaka lindar pa bolo pai. Yari sara tabo. Guys, supak shooting ikabo, odokké complete kabo. Odokké aipé mépodung, silok botor sé aipé ida, gorom sin man. Actually, ngo bík makeup dém ita, odokké makeup dém ako to makeup telung, odokké ngo makeup nama akit tayum kan dém na amik dém ta, amik to look so dém dekhai bitam kito. Kato. Kato. Simple look. Supak édém guys, full shooting yebo, odokké ngokké complete kabo, already odokké practice ladung ajjoko. Silo aipé mépodung, odokké adun aru. Haso di, haso dekhai polai. Odokké full shooting sém ajjoko supak dekhai yebo, odokké guys, nolu kato dula, aiye. Hey guys, supak méyum pegu hi ngoluk kayana méyum pegu. Bíkké channel ekang kodong, odokké bí shooting kangkol gídung. Hi méyum. Shooting kangkol gídung no. Ngolu shooting kato. Oh, kabu toma ino. Oh, ngoluk shooting dém kabu toma, odokké supak bí gíang ota, odokké méyum bí aipé ayang kanda. Nok sonam dé aipé view aipé adu. Aipé ika, Gomukh dokké. Gomukh, 2 KB émnam, nokké 20,000 ika bai view sé. But jone kone nga, 6 bosor ko idagong dulu, odokké Ade Sirik bírmé émna ngolu gokdak gung, Ade Sirik émpé idak. Real pé Ade Sirik émpé idak go odokké. Supak bí sin ngoluk shooting ko shooting mundag, odokké supak bí channel ekta ko dung, nok channel lok amin lubita dung. Appun subscribe lang bí channel ém hin. Ha to guys, practice ladung. Odokké ngo sin supak kolokké video bikupé émna aipé sestai mane, ngo video bikkai tokumabo, engmangko ikabo, odokké supak ngo sin aipé video bili langkul dubo guys, odokké supak kolokké ngo jiman pare édík pagiye ji ngo video bitil duye, nolu appíng aya bilang, odokké appíng 1K lomdan né imote guys. Aye guys, odokké buluk practice nam ajo kapolai. Supak practice ladung, ajo bo practice lanam hin nolum léngkan biye. Kato guys, aipé jega sé kangkanda. Hey guys, supak second location do pítago kato. Pisiring pori gol. Kato ngok face to melu lapol lata. Milai kamu jupanam bidung bukké face kamap na rokko. So, main face kamap galdung. Hino lado pare. Practice ladung kato. Masiya, turaya, mel turiya. Ha, comment pasamam bila pan pasoda. Pasanam kamaji. Mera dil dhak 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 dhak. Dos nokko ménam kamane. Ako dungam dangai ngo tatbek tuda. Kama, Bobby mai marakon. Bobby darling he kon. Bobby. Bukké ménam dé he ko? Bobby darling. Bobby darling dé he kon. Nol kinungai baba. Oh my God. Bukké Bobby darling ako dung, odokké bum ménam dak bé. Nam tai kabo. The person you are calling is currently busy. Please call again later. Sobale soboto. Hey guys, supak shooting complete gelang ol gídakkubo. Kato le dus bin adon ko luposu gídakkubo dokké. Aké lu pengkang kubo kumolopé. Odokké supak ngolu hin gídakkubo. Odokké guys, ngoluk silokké ei vlog dém nolu kapé kapé katon, appíng like, comment, share bilang, odokké subscribe nam appíng mitpan ma. Guys, nolum ekta bye bye guys. Importantly luye ngok channel ko indung Monus Mili émnam ko, bí ayang ayang kanné video ngém bonai dang, nolu kamul kinye, bí channel ém check la nolu kalang, odokké subscribe. Appíng bí channel ém subscribe bilang, odokké. Aru ngokké bírma dokké ekta YouTube channel ko dung Kangkan Mili, nolu subscribe tangga, nolu subscribe pamul lomdan YouTube lok.